Деле. Отсюда, Сан. Красный пассив. В сторону уходи. Назад не уходи, Роман, назад не уходи. Sökebürge. Oksi. Sökebürge. Final çepere 92 kilo kilolar olattır. 92 kilolar olattır. Final çepere Nurgun Sergin Kuyakmanlıktan onu Amar Ziyeuddinap Dagestan киселя кай бы тре финал аңаргар тахсыга минута 13 секунда болды тусты буттара ким дагыны баллалик ахсан 0-0 га я Дагестан багылар тоунан сәләти бердиләр атака килен көрөр ох 30 секунда бердиләр 30 секунда бердиләр Опа, Витушка. О, Витушка. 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 Оңора, оңора хатада даны кандидат тахсан 2 балл алды. Давай, действуй, красный. 2 нулга болды. 2 нулга. 2 нулга. Дагестан бағын туатыгар, Зиуддинов Амарден. Берет берем істебет, деп бұрағары бұт дегенінне. Сырыптен тұрыр ұқтырын сөйпеті, тоғыз етер бұн енне. Еті Дагестан бағыға бірақ бұтығар сырыптен тұрыр бұттыры. Де, қоннауынан ұттан. Рөлі бет. Де. Тұрын тоғыз сөкінді қалылда, маңында кетуіме бұдары. Нүргүн Вихаттың рөлі ер. Ага, хаджарым, я. Умсабаттан көрөбөт. Да. Бүлбө тогосу күндө калды, мандай кетип мен бидере. Победил заслуженный мастер спорта. Это он перед Ксения Самылова, Нурзан Куртаева. Бастрыгитый матчный тенне Ахсан 2 нулга. Ахсан 2 нулга. Амар Заявуддинов. Туатыгар. Я Будимир Якоболеп, он на Вадим Семенов Каленнер. Себе Ама Болавлар. Где? Бірген Нюргун Арманда кетірілен нада Уйхер Отып кене екі сүймеққа Тігіне түрлі әтті Онан Кеті әбет үлі лейдін Бәбет берем істі біті де Екі балы Де бәбілімнер бағыстыр Кесі салғанар Екі сүймеқ Нүргүн Сергин Кюхмануктан, Кюхмануктан Амар Зиевуддинов, Дагестан мастера. Да. Көбір тәғір тағы стадионлар бір балы берділер. Дегенер қалыларан барын кәнгер тақсы бұда. Көбір тәғір үттен біз бұда біт. Де, үс нұлғы болды. Үс нұлғы болды. Екі аңар мүніте бар үсі дағаны. Үс нұлғы құттырын ебіт. Мәнтер бірже. Үргін үлленнады, үс балынады бейіқа. Үс. Бірем өбіт бітенер әр, 2 минута 5 секунда қалды. Де. Де, Нүргүн, тұғыр та көйді ұнады. Тұғыр та көйді ұқынады, кесе қынады. Оқсы, ұмсабаттан көрі бөт.
Сүннеттен тұтар, қамсатар, мүмгін, или... Спокойно, спокойно. Опа, атаққа кейден көрілдер, кентенге кейділер. Таши, таши, патрабай. Все нормально, не спеши, спокойно, выше, выше. Отсекат. Балтырам үйті қалыла. Не лез, о, снимай, снимай, хорошо. Бәттен өлдейір. Не проваливайся. Мүмгін. Проваливайся. Мүні үйті мәтті қалыла, дәрі, мүмгін. Тұғыр тұқ ұйдықынады, кейді Ja, ulla takhala ka yawat minuta 1 second dakhal. Awra khigiran korot ho. Kemis kenar. Pakistan ba ha. Je bu dinap. Minuta halla, 1 minuta halla. Ja, ja, ja. Ota chuchut rastaskay na rukat. Atra khigiran korot ho. Na rukat. Ja, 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 ja. Chodan 5 second dakhalla. Dekatat nirgun. Dere bıraksın adı bu hala. Bıraksan kol yokun adı. 35 sekunde kaldı. 5 sekund. Spokojno. Ja, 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 ja. Ruku snizu. Ataka giden kol yokun. Oo. Spokojno. Ja, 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 ja. Hürbe. 3 sekunde kaldı. Davay, davay, davay. Ja, kisi yakın adı. Bir de hekka bu kisi yakın adı. Aha. Ja, ataka giden. Dagestan bu hala. Onda kanyer. Taksa hati ut. Oh. 12 sekunde. Ösü bindik giden kol yokun. Отсечки не давай. Отсечки. Где? Вятын үлдер. Стой. Икке күнде қалды. Бітті. Білеме бітті. Оны 3-0 санынан де. Амар Зевуд Динаптен Дагестан бағы қайды. Оны тұн кене арай финалға тағыстағына Нюргун. Алғы кейсен сөп. Де. Қызыла құттыру болды. Кекке бағылы бәм. Бәйбіл береместі бет. Да, онан 30 секунда дегенден бе биттіре, бейеқа. Оны толы бұл болдар дегенден. Атын кесі болын сөп әдем.